Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Simbolo ti kinagaga. Nasken nga agtrabaho ti tao ubing, tapno adda pagbiag na. Ibagbaga ti daduma, ano nasadot kano ti tao, awan met ti karbengan na nga agbiag. Tatalaga met anak kababain, no day talatan agdawdawat, wenno aglimlimos iti tao, ti pagbibiag mo. Simple laeng nga agbibiyag dagiti agasawa, alando, ken talya, ubing. Ngem nagaget ni talya. Idinto, tanasadot mat ni Lando, nga asawa na. Isu ti lalaki, ngem isu mat ti bibiyagen ni talya nga asawa na. Iti maysa nga aldaw, ken Lando, agriing kan lakay. Lando. Anya ka di aya. Magaturturo kag pailang. Anya kamutan. Alas Jason iti agsapa. Naaramid ko amin ng atrabahok dito unag ti balay. Ngam si kamutan, nakakukot ka pailaang. Magaturturo kag paingarod bagayt. Apay aya aparitan na ka maturog. Ay na naminduan adim magas ni Tata Modesto. Adamot gayam tulagan nyo ita. At tulungam amang ipakat iti alad iti solar na. Ay apo, nagadumot ti maayaban na sa bali kahit. No di nagmauray, mangtang danlangan iti sa bali akadwana amang ipakat iti alad iti solar na. Di ka kadi masayangan iti itangdan na kan kalakay. Adula amin. Napatpatig kanyak ti maturog, ngam day ta itangdan kanyak ni Tata Modesto. Isuan og subli pa'y maminsan, ibagam ken kuana tamang kita laangan iti sa bali at tangdanan na. ay na, Lando, awan mo na talaga anak ko. Di ka kadimasyan iti asawam. Isulatan ti mangmanggad para kada kayong ag-asawa. Kas ita, napanmanon na kilabada, tapno ada paggatang yo iti kasapulan nyo. Idinto ta si ka, ada ka dito'y anak katugaw. Ninanang mait. Sakpanan ti nakita na. Apay aya ka na yung daklatan na dilawen. Kasanungay adi ka dilawan, anak ko. Katnay, jakmat magustuhan ti makitkita ka jar mo. Apay aya nga men, asaklatan ti makitkitam nanang. Ay, apo, anak ko. Naimbag pa'y jay kutoon. Tauuray no basit aparuswa. Nagagat. Na yan. Iyarigdak pa'y mo't iti koton. Katalaga mo't ngamin. Kita man jay kuton. Uray no basit. Nagagat. Kanayon nga agurnong iti kanan na. Saan akaskan ka anagdakkelan akarnay. Ngam sadot kamat. Anya nga rod nga masadot nilan do amang tulong kanya aktalya. Baybay amon Amangan no, basit ken kuana timbagak nga itangdan ko. Tikit di ko nayo, Tata Modesto. Talaga asadot ni Landong asawa. Ha? Jak lang amin kayat nga agapa kami kat. Iso ajaklatan agsasaw. Ay, maditi kasta. Kasaritam lata di asawam. Iti kasta, saan nga agnanayon asadot. Tata. Maday no baybay amkid din na kasjay na. Kasano no addan to na nakiyaw? Kasano ngay abyagan na kayaw? Iso kasaritam ni Landaw, talya. Tabareng no maikat na pa, iti kinasadot na. Makaturturo ka manana. Talagang amin na makayap-yap no iti kasting oras. Tinasayat. Hilad ko man pa ilang dito papag. Ay na.
Nagmayatain. Kapag iso tinalami sa pulo iti angin na. Sigurado may masak ti agilad dito ay papahag. Kat na magaturog ak. Ay, may mayat manayin. Talaga mayat iti nagpistuak. May mas kulakit iti maturog dito. Ay na, Talia, mababainak ka, anak ko. Ne, apay nanang. Kitaom ni Landong anak ko. Nagmayat manen ti uuldagan na iti papag nga adda di tasirok ti kayaw iti paraangan yaw. Nanang, Imbis ko makagtrabaho. Saan mat? baybayan nyo latan, nanang. Nga mababainak ka. Si kaababa iti agtrab-trabaho para kada kayaw. Nanang. Mabitla ang tay nakpan. Ay, saan nyo, nanang? Amangan no makaungat pa'y. Ha? Baybayan nyo latan amaturog. Narigatan no riingan nyo. Amangan no kaungat na kayo. Mayat latamet ti uuldagan di asawam ang nakaturog iti papag iti paraangan yaw, Talia. Wan nga rod, tata. Apay nga adi ka pala riniing. Narigat no maisturbo ti panaturog na, tata. Makaungat nga minukwa. Anya? Anyam san sapay anangal daw. Kitnay, alaunan iti malam. Kasta namot at talaga kat tata modesto. Mangan to no agriing. Iso akanayon nga addalata na kasagana amakan di tabalay. Ay unay ay, nagmayaten ti biyag di asawam. Tata, Nasingpet ka nga minunay nga asawa. Iso nga abuson na kamot ni Lando. Aguray ka. Anya lugar tayan ko. Ne, kasano ka nakadanon dito eh? Ti amok nakaturog aklaang iti... Di kan mas daaw, Lando. Ah, Nagagdang ka dito ay. Babaan ti bilag ko. sino ka? May saak. Ngayong kantada. Anya? Amok ti ugalim. Nasadot ka. Isu apa nagkunag? Kasayaatan, numaipan ka iti lubong, ano sa dino, kat makasursuro ka. Anya ti kahit mo asawan ng kantada? Naska na maikan ka iti pagnakmam, Lando? No di kalatag baliw, kalpasan ang mapadasam ti biyag iti lubong, apang ipanakan ka. Kasayatan siguro, no agtalinaed kanton iti dayjay ang lubong. Anya ti kahit mo asawan? Babaan iti pan nakabalin ko, agbalin ka amay sa akuton. Kas iti nakunakon. Ipan ka iti sabali a lubong. Iti lubong dagiti kuton. Amyat yan alamidem kadwak akuton. Apaya di ka tumulong agurnong iti kanan tayo. Dandanin ti panagtutudo. Sa anak akas kada kayo. May saak a tao. Anya? Kasano mo ibagam a tao ka? Kit may saka akuton. Saan? Tao ak. Pinagbalin naklaeng akuton. Jay inkantada. Anya? Tay tatean paiso. May saak a tao. Kit sa anak akuton. Akas kada kayo. Talaga kadi adi mo kaya ti tumulong kadagiti padam akuton? Nga gurnong iti makan, Lando? Sa anak akuton. Akas kada kwada. Laglagi pam ti imbagakkan ka, Lando.
No di mo masursuro ti adal, akayat ko nga ipasagapsapkan ka. Saan kan ang makasubli iti lubong dagiti tao. Iso nga amirisem anaimbag, no anya ti adal, akayat ko ang masursurom. No kayat mo pa'y ti makasubli iti lubong dagiti tao. Tandaanam dayta nga imbagakan ka, Lando. Madamdaman ang tudon. Mabayag santo agsardeng. Awan pala tinaunong mo akanan gayem. Anya ti kayat mo asawan. Sigurado agbisin ka. Anya, natangkan mo't ngamin ti ulong. Pinagmansurwan, sika akutan. Makaamu ka. Ni agarbisin. Sigurado ang bumigsapay ti Tudo. Kahit saan tayo ang makaruwar nga agsapol iti makan. Ha? Mabisinan ka lakit di. Gusto gayam ti ko natay niya kuton. Mabayag santag sarteng ti Tudo. Abisina ko. Anya ngay taramidag kita. Mabisin kan? Imbagak mo tantan ka. Mabayag santag sarteng ti Tudo. Anya ngay ita. Kwa. Putno. Mabisina ka talagan. Ala. Ikan ka iti kanang. Ngampinton sumaruno. Saan ton? Italangay kan ka. Atay ta. Nakaurnong ako niti kanak. Saan ako na mabisinan? Nabilang agtudon tumanan. Gimagat kan sakit di, Lando. Engkantada. Pangasim. Isupli na kon iti lubong mi. Namiris kon ti adal. Akayat mo ngay pasagipsip kanya. Sigurado ka? Wen, napatay ko engkantada. Napatasak tinagbisin. Tadyak na gurnong iti kanak. Jakon kayat ama ulit pay. Mariknak ti kinapudnom iti ibagbagam? Iso asike, ikan ka iti gundaway mo, Lando. Agpaysa, maday tayo nga engkantada. On, itamat laang. Isublikan iti sigod. Oh, Nagsubli akon iti sigod. namnamaag? Asapay lakuma, taagbaliw kan. Uwan matay tayo ngayon kantada. Agbalbaliw akon. Agbalbaliw akon. Agbalbaliw akon. Lando! Lando! Agaling ka! Lando! Talya. Ay na, pasensya ka no rin ni Inka. Mabatbatibat kan sa ngamin. Agas asog ka amat maturog dito'y papag. Ay, no kasta. Tagtagainap lang di amin. Kaslag paiso. Oray pa'y no tagtagainap di chay. Nasken atong palag ti karik iting kantada. Ni, Lando lakay. Saan ka mo tin amatagtagari? Anyat mapaspasamakan ka. Talya bakit? Inakita yan datata mo disto. Tagkidawag iti pamakawan. Tanagkariak at tulungak. Ngam, jak na pan. Ken agagagat akon manipod ita. Agtrabaho akon. Ha? Jakon kaya tagbalin asadot bakit? Oh, kas kadagita ako ton. Kita am ida talya. Nagbabasit da parswa. Ngam, naggagat da. Iso ti simbolo ti kinakagat. Aggagat akon manipod ita. Nakaro, ti pannakasdaaw ni Talya, gapo iti kalaat, apanagbaliw ni Lando, nga asawa na, ubing.
Tamanipod iti kinasadot na, nagbalinan daytoy anagaget. Iso anapadoras na ti biyagda nga agasawa. Kat tinungpal ni Lando ti Karina iting kantada, kat nagtalinaed daytoy anagaget. Akas kadagiti kuton as simbolo ti kinagaget. Bueno obing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ngayon surat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.